Selamat bahagia anakku Sardi sama Lia. Mudah-mudahan tambah bahagia, cepat dapat omongan. Unang sungguli be i angka naung salpu i. Atas nama gereja GKJ Abang, para saksi serta hadirin sekalian, saya menegaskan bahwa perkawinan yang telah diresmikan ini adalah perkawinan Katolik yang sah. Semoga pernikahan ini bagi saudara berdua menjadi sumber kekuatan dan kebahagiaan yang dipersatukan Allah, jangan diceraikan manusia. Amin. Kedua mempelai, selamat menempuh hidup baru. Mudah-mudahan cepat dapat momongan. Harapannya ke depannya semoga sukses. Selamat buat abangku yang paling besar nomor satu. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, berumah tangga yang sukses. Selamat menjadi keluarga kudus yang bahagia. Selamat, Abang. Mempelai, selamat menempuh hidup baru. Ya, semoga menjadi keluarga yang berbahagia selamanya. Buat keluarga semua, selamat juga berbahagia atas pernikahan ini. Terima kasih, itu aja yang bisa disampaikan. Terima kasih. Angka naung salpu i. Hai. Buat pariban. Buat pariban kita ya, ya, pariban, pariban. Selamat menempuh hidup baru. Happy husband. Cepat dapat momongan. Langgeng selalu, langgeng selalu sampai maut memisahkan. Amin. Selamat ya. Selamat. parpunguan mauliate godang ma ale Tuhan, di pansalongan ni Tuhan. Saluhutna asi dohot holong ni hami ale Tuhan. Iring-iring di raja Jahowa, anak di paso, jala paso, paso. Sitongkin nami ale Tuhan, na mardalan ma hami ale Tuhan, jam ni Tuhan. Angka ulaon nami sudah dok ale Tuhan, pasahat hami. Asa Ho ma na mandongani hami, Ho ma na marsolhot. Ho ma na sonang ni roha ni nasida. Tung lagi marsolhot-solhot, marsolhot, marsolhot. Antong pasahat hami, pasahat hami ulaon nami tu Ho di bagasan sadari on. Asa Ho ma ale Tuhan na sahat hami tu bagasan ulaon nami, bagasan parlangkoan nami. Masih Tuhan, sesama bisa mengasal. Asa tongtong baru kami cepat semua. Yesus Kristus Tuhan kami. Jago, jago. Iya, salam, salam, salam. Dekat, dekat, dekat. Rapat, rapat, rapat dulu. Iya, jangan malu-malu. Yuk. Iya, iya. Oke, di sini kali ya, di sini. Langsung tarik ke sini. Sini dulu. Tarik, iya. Oke. Ikut, ikut, ikut. Ya, mulai nami. Boru nami. Sama, Pak. Enggak, enggak. Saya malu masih. Jadi, oke, masuk, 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 masuk. Galak, galak kamu, galak kamu. Asa i dalang, i do marbaris anu di dalang. I do. Ai dia, sus, dia ndak jalan. Horas, Mama. Horas. Horas, Mama. Mardomu tu tingki. Jadi, molo adong dope sipaimaonmuna, ba. Ra na rohangku mandapotin na uli ma. Gereja tan non jam 9, hape di pardalanan dope hita. Ba, dos rohanta, nga boi mulanta. Nah, mauliate. Nga rade hami pasahat hamu ma. Jadi, marsitiopan ma hita, ate. Di ari na uli, di ari na denggan on, di partangkok ni mataniari on. Ro hami pargellengonmuna, rajanami, mamboan tudu sipanganon manang mamboan sibuhabuhai, rajanami. Asa anggiat nian buha na uli, buha na denggan annon. di ulaonta na naeng sipatupaonta raja nami. Molo pe tung songon on na boi ibuat hami raja nami, sai las ma roha ni pardagingonmuna, songon i ma dohot partondianmuna raja nami. Asa sititi ma na sigompa, golang-golang pangarahutna, otik so sadia na ibuat hami raja nami, sai Tuhan ma na manggohi pasu-pasuna. Boti ma hami raja nami. Jadi, nang pe masisalangan. Tertarik masisalangan. Hami do tudu sipanganon na tabo di manogot ni ari on. Dok pe amang boru, asa mangaradi ma hamu na laho manjalo dengke sitio, dengke simudurudur. I ma tutu di hamu raja ni parboruon nami. Mauliate ma di Tuhanta di manogot na uli on, ari na denggan on, nunga ro hamu mandapothon hami. Jadi on pe songon na didok hami nangkin i, sarupa do nangkok mandok tuatna. Antong pasahaton nami ma dengke na tio, dengke na mudur. Asa anggiat di buha ni ulaonta di bagasan manogot on, dibuhai Debata antong di hita, asa anggiat tu sude angka ulaonta. Jadi on pe raja ni amangboru, songon nidokmu nangkin do tong dohonon nami. Songon natua-tua, tumbur di beang-beang inna pangalahoti ni imbabo. Horas hami na mangalehon raja ni hula-hulamuna. Tumongmong hamu raja ni amangboru nami na manjalo. Horas ma jala gabe. Prasmanan do hita na marsipanganon. Jadi asa taboto mangkura ma ni ari on pe songon na. Saluhutna asi dohot holong i tongtong di hami na pungu di tingki on. Tuhan, marlas ni roha jala marriaria do hami ale Tuhan di na mamuhai angka ulaon nami. Antong ale Tuhan, di bagasan sadari on pe, di bagasan na pasahat angka ulaon nami, hami pasahat hami ma tu Ho. Asa Ho ma na mangurupi, Ho na mandongani. Lehon dame dohot holong di hami, asa mardalan hami di bagasan dame dohot holong, marsihaholongan hami na mangulahon sadari on. Di bagasan holong ni roha nami ale Tuhan, dipatupa hami rade sipanganon sinuan. Jumolo pasupasu Tuhan sipanganon on asa bahen hami mangkorhon gogo jala hahipason ma on tu pamangan. Jalo ma tangiang nami on marhite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sititi sigompa ma, golang-golang pangarahutna. Ba tung so sadia pe tarpatupa, ba sai golang ma pinasuna. Jadi, Angur do goarmi. parasi roha dohot badang roha. Mauliate do dipasahat hami sogot-sogot ni ari on tu jolom, ale Debata parasi roha dohot badang roha. Ale Debata parasi roha dohot badang roha. Marpungu hami pada tingki on bagasan las ni roha. Marmusi roha ale Debata nami. Di laho marsohotan di boru nami nang songon i di hela nami. Mangido do hami tu jolom ale Debata nami. Patiur angka langka nami. Padao angka bata-bata sian hami. Ale Debata parasi roha dohot badang roha. Dung sus sian on ale Debata nami, mangalangka do hami di na mangadophon joromi. Asa jongjong ma Ho ale Debata nami di tonga-tonga nami. Maniur di mode hami. Asa hot sasudena ale Debata nami. Dijalo hami sangkap. Salpu sian i ale Debata nami, adong do muse na laho siudutan pangkataion nami. Na hombar na nibuka ni pahompu nami. Di siala i mangido do hami mangurupi paniur-niurim Debata parasi roha. Tiuri ma hami. Padao sian hami abat-abat. Asa hot sasudena aha na sangkap ni roha nami. Tung asi ma roham ale Debata parasi roha. Di sasudena ale Debata nami. Tolong aku bisa rohani. Jujur mangalaho sipatik ni. Mangido do hami marhite tu jolom. Tung hapus ma i ale Debata nami. Nang gabe